Laksana. Suksma. Yan ring swarga kaya apa nak? Apa gitu? Apa gitu? Caranya lagi. Caranya dan nih. Iya. Ada yang terus, yang terus. Ada yang gitu. Lekas. Gitu, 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 beli ngerti. Ya, benar, luar pasti. Mawi mau. Aing. Hah? Aing. Aing, aing, aing. Aing. Yén aing mau cipah nih aing. Aduh. Sing ada tek-tek ora. Sing ada nyamin. Ada di bumi Lembang. Sing ada. Dija ada saé kali ini dija. Minta. Hah? Purwan. Gitu. Ya, Jil. Ya. Ini saja iraga metu Bali, ingaran wali-wali, ingaran yadnya. Waduh. Iraga di jagat Bali tan surut-surut buku yadnya kalawan ingaran. Mapan jagat Bali luas, Sudewan kudung bakal. Iraga ajak makejang tuah pasemetonan. Kéwala tetujon iraga ajak makejang sing jaya nyuruh kauripan moksatam jagat itu. Iya, cai Darma. Rahajeng sekala lan sekala dadi artian. Oh. Maka ini mata kebebasan sekala. Ayo. Sekala, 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 malu aja. Ayo. Kalau beda malih, suara bisnis. Ya, iya. Ya. Né mapilih jagat Lépang, mula ané madan pelestarian seni budaya. Ya, ora tuh. Ya, namanya tedun Ida Sesuunan Napak Pertiwi. Panjang makejang sing ada bani lakar pamit langit napak tiaga tangkil ring ajeng itu. Lalu tangan sareng sami ring jagat Lépang. Yan sing iraga lakar nglestariang seni budaya ring raga-raga. Lan kukuhang seni budaya né. Mapan agama budaya adat sida tunggal di jagat Bali. Iraga maagama Kristen, taksu Bali né kang saja nginep teh kapining prasida né. Iring Sang Hyang Siwa Nataraja. Seni budaya pinaka tali pandaning pangan ya. Nah, iraga ngatur ya. Penegul ya, sing ya. Seni budaya. Ané kabaos panca dita. Sinalih tunggal. Nggih, nggih, nggih. Heh, dah, bangun, Cai. Pang meriah, calonarang jani lan. Ben bidang nang ayah beli hukum tiban, sampun sing tan makebir. Kenapa? Ini jani mati cara libur, gedean tuh, sing gitu, sing tan tinggal. Éling sira semetone iki Lépang, yang berdua karya bantu buruan kandung ngigel. Nggih, dadi nika, madué karya motoning lunggulan nyambut karena pemantri buruane senistane dadi meles kucit. Ampun. Sing jaga itu meles kucit, ora bisa ngigel. Bangun, Cil. Udah dilaksana. Bangun, ya. Ah, pantes sing nggak bangun. Ini aja iki sama ya, nih. Nyak bangun. Bangun. Yo, ya. Nyén sing nyak bangun? Wayan. Wayan nyén? Ini ati ini sing. Ati. Wayan. Kén ada ati gitu, dia ati. Hah? Dia ati. Wayan nyén aja sih. Wayan nih. Gitu. Aja ati mah nyén aja. Wayan. Wayan nyén? Yang saya nak bangun benar ya kan ya? Pas bangun, ngiring lah salat, lan lah sayang seni budaya calonarang jani. Wayan, iya, bangun. Kenapa nak? Rasanya ya. Nang. Mun kokon bangun deh. Ban sebagai ngaya, jadi ngaya ya buat sekan-sekan bangsa. Oke, tuh. Ada jalur ada diajar ada cing. Misi makenyem, misi ngidang, misi makenyem, misi ngedek. Nak kéweh tak kemarja tau sih. Ada lalu ada gitu. Ini kalau salah ini. Masuk saja. Amun tu kecil gitu, Kak. Tenang. Beli negajep dah besar sih bisa. Kau telah tawang ngamau sering-sering dalam bukti baca sekolah. Bisa ke ibu negak. Ngadung-ngadung saja. Yang sing ingat ini. Jangan beli, beli, bisa. Ini. Iya. Iya, Bu. Itu nyampe. Awak begede bumbung sing tadi bener iya kan? Yang kena demen dia kan aja jujur sama jai. Bener. Orin beli bener-bener. Iya kan? Bener kan? Diskusi. Siapa misinya? Yang aja. Apa tuh? Udah tinggal kéné. Imurin, ijo mantap. Yang penting kéné nak lima bangsa. Kéné lima. Kéné lima. Ya. Tumpukan lima, kénéang lima, eh. Jeréjéng ada lima tuh, jeréjéng. Jeréjéng. Yang mundur baru kayak main tuh, nyam ya. Asik, asik. Awang, eh. Mau mawinten, eh, macem-macem sih. Aku, ya, betawang lah nyamuk. Ya, sing inget-inget. Ini dane Gusti Patih, jomblo beli. Coba betawang. Ditu. Sing ibu negak. Ditu negak jejak. Dini negak jejak. Kénkén nyén cai. Uman, uman, kadung. Kénkén nyén cai. Jangan, jangan. Dija kena. Isi yuk. Dong isi yuk. Dija kena cai. Dah kétoang, boya cara cai nak bayun jaran, apa sih karo mau taso sih. Yang belum sih buang berapa putih, bayun cicing, nak tawang sih. Tawang sih. Ida Betara ngicén ané madan Tri Pramana. Tri Pramana. Ci manyama ajak tu, ndek-ndekan paburon cai. Nah. Cai ada palingan yang ada di sini kan. Iya, bayun jaran. Benar. Belum dia bayun cicing. Cai bayun cicing. Apa mau paling gelah orang kedua? Belum cai si kota kaso umurné. Benar. Ida Betara ngicén ané madan burung i jaran, eh cai jaran. Jani picang lah cai umur. Umur. Lah jani cai umur 40. 40. Betul dari jaran, pemi titiang nénten 20 manten. Ané 20, to manusa luang umur. Oh, mesti. Sangkal manusa yang umur 40 kénkén cara bayun jaran. Cara ci. Jan apa kita lumrah? Apa lumrah? Jani ngelah ngigel pén, dini ngigel pidan bén, ditu ngigel. Apa? Jani suba lantas umur. Jadi? Ada i cicing. Eh, cai cicing. Ke cicing, eh? Né jani cai picang lah umur ané madan 40. 40. Cicing mah saut. Ai, ai, ai. Oh. Ya, yang ini. Ai, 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 ai. Mas wadah 20. 20. Dané 20 té manusa masih ané nyuang sangkal manusa di umur 60 kénkén cara cicing. Munyi lonto pidan dini manigal. Itu manuruk. Jani lantas cak munyi nang. Batis basasam murah. Pakai dia. Tegur cucu ni lantaran, "Kak, kak, beli bubuh." Aing, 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 aing. Nih, jani ben besek tepai bojog masih, kapicayang masih umur. Di bojog. Eh, cai bojog. Wih. Nih, jani nira ngicén cai ané madan umur 40. Amin, senyak ya bojog. Benar. Senyak i manusa masih nyuang. Oh, baby, bro. Sangkal i manusa di umur 80 né kénkén cara bojog. Apa asik? Yén ndut londo panjenengan. Ci. Nah, aduh, ci. Jangan masuk umur beli 60, beli cicing, beli umur cicing, beli. Menang, tapi. Adil. Ya. Ya, lamun ni demen ati kénkén semangat. Para tak janané begini lepang. Dasar ngelestariang ané madan seni budaya ni. Nah, jadi saya mumpung bumbeng ngayang main luk iban sedaya makepinu sampun. Lan lestariang ané madan Jayaprana kelawan Ngayon Sari. Oh. Ingat ci lampahan itu? Kuno. Tapi kuno. Wong yang modern gitu loh. Masa sama kok kenapa sih laku? Weh, lampahan Jayaprana kelawan Ngayon Sari ané itu sing ada uning jani pang sida uning. Yang kuno tuh, yang jani nah. Juliet Romeo. Cuma Romeo. Yang dia jadi dua kali Jayaprana ada kawan Sari dan Lestari yang lainnya ada Jayaprana. Ya. Ada Jayaprana bumi sih bukan lampir. Jadi begitu betul dia lagi. Masa Jayaprana gini bu Tuban. Ada onyang Jayaprana bagus. Dia dari Jayaprana, cai dari Patih Saung Gadang, Patih Saung Galing. Gelah dari Prabu Kalianget. Patih Saung Galing. Prabu Kalianget. Prabu Kalianget. Ya, jadi kénkén dari Jayaprana tangkil katanya Prabu Kalianget. Patih Saung Galing. Benar. Jayaprana. Aduh, duh, duh. Nanti Jayaprana. Jayaprana. Kénkén sebab Jayaprana tangkil katanya Prabu Kalianget. Lén sebab Jayaprana. Wéh. Nyam Jaya Prana tulis. Tangkil di Sang Prabu Kalianget. Kenyang, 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 warna ini, ya, nah, ini. Jangan dia, dia ngepet ini. Oke, oke. Iraga nawegang titiang Ratu, Ratu Déwagung. Tan kadi-kadi liang demen manah titiang Ratu. Uri sampun Iratu nitah titiang mangda ngrereh kurenan. Ulih titiang kurenan Déwa Ratu jekeh maayah-ayah. Sané mawasta Ni Nyoman Layun Sari Déwa Ratu. Jekeh, jekeh. Hati! Cai Jaya Prana. Yan cai sing pantes nyangkut ring Layun Sari. Yan gelah Prabu Kalianget wenang nganggo dampakné. Paman pada sama. Titiang. Cacah, Jaya Prana. Cacah. Gelah sing suka nganggon ya parekan. Mapan bani ya nganggon Layun Sari somah. Gelah dot nganggon Layun Sari somah. Matiang, Jaya Prana. Matiang, Jaya Prana. Bener, bener. Saksana. Cacah, yang begede ini, gelah sing demen kelaparan kéné, yang begede, cai. Mapan sing pantes, cai, yang begede. Yang begede. Mana banyak caca, nyamuk dia. Nah, kéngkén kena si okoh kéngkén nih. Si loro tu. Si loro kéngkén? Sing cocok titiang adi Jaya Prana tu. Iya, cai ini. Suatu isuk Jaya Prana kumis tebel, wah. Oh, jadi kenal cai deh? Pun Bang Jaya, dadi Jaya Prana. Titiang patih saunggaling wau cocok. Oh, jadi badé cai jadi. Nah, ya. Lain. Ya. Mapan kéto pengidih beling cai jani. Mapan iraga ajak nyama, kita bumbung, mula nyama ajak saling silur. Nah, jani cai dadi ané madan Jaya. Beling cai pakai saunggaling. Yo, saya kene lah. Paman kayu gede. Bang sekarang menyangka. Paman Jaya Prana. Dong udah jaya pesan kan sebab paman tangkil ini diajang lah. Ira pada kéngkén di pondok paman. Né kalau nyacak ya bukan. Nak kéngkén paman tadi kira sebutan paman. Paman Jaya Prana. Paman mula parekan gelah saya. Sujatiné ada kéngkén di pondok paman. Yang udah kéngkén pada paman Jaya Prana. Noi tsunami. Panakian kenoi corona. Paman Jaya Prana. Yan pondok paman tuduh paman sing ada jalan mesari tur manik. Né jani tangkil kerang diajeng gelah. Gelah sudah jalan menang ayo himpanya. Paman Jaya Prana. Yo paman sumanang sayo. Siap paman. Paman Jaya Prana. Né jani ada program pemerintah ada bedah rumah. Paman jangan semalu. Paman ada sama ya? Ya. Ya jani gelah dulu. Bu. Jangan malu. Gaé anu Jaya Prana umah. Wah. Bener. Mapan umah iya mana? Tuduh mereka jadi hujan-hujan. Dia jadi paman ini dia tuduh. Mau pedagang bangunan. Belian dia jadi semén apa lu dia dengan makan belian. Gaé anu Jaya Prana umah. Mapan para gelah saya Jaya Prana. Bocor nggak boleh ini. Ini madan perkiraan. Penasaran lemah madan. Sing taén ningeh anu madan satuan Jaya Prana ajak Layun Sari. Kula lengeh ipun. Pengidih dari Jaya Prana mara tangkil Ratu Sang Prabu. Demen manah titiang, titiang ngelah sembah Layun Sari. Jegég. Men Sang Prabu Kalianget nak seneng kéné Layun. Playboy, playboy. Oh, tawang. Né, panjenengan pesaja di bumi né kan. Nggih. Pang alit-alit uning masih oh gitu, lampahan Jaya Prana. Jaya Prana itu sing dadi sombong. Oh, wow. Ada nih cara dalam. Punda Wijaya. Inggih, titiang, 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 Ratu. Suka penglamar katulakan. Sulan. Oh. Wih. Panjak Kediri tan cumpu nganggén arta nariswarya. Apa ké makawin ngamuka kéto, Beli? Oh. Mapan pakripik banyakan ada dini. Uli di penipi siring ngantek ka dusun-dusun. Makejang demo. Surya-surya sing setuju kalau ngangkat prameswari. Diah Ratna Mangali. Putran Ida Sira Walu Nateng Dira. Ini Diah Ratna Mangali. Walu Nateng Dira. Ya, Ji. Iya. Yan di gumi ini angkat sing dadi kebo, lajur sing dadi kebo. Kéwala yan namanya takdir panjang makejang ini, cinta tak dadi raja. Angkat hati. Yan ini kaya bakti ring kawin, bakti ring leluhur, bakti ring sadayang sing kalah. Nggih. Tur maning jani yan kéné téh. Sasuka pengamal pulang ke rumah. Dadi jagat Kediri Raja. Kegedengan ada semangat dalam, tur maning ada ané mati. Yang makejang lakar panjak lakar mati, nyén lakar ada lungsur kayangan dalem. Saya mati. Duaning kadi sapunika sayu duwe sekali mati, mati. Ana wecanan Ida Sang Nata. Ada beli pangandikan Ida Sang Nata. Ida Sang Prabu. Panjak Kediri sami nunas ija ring pura dalem. Panugrahan Ida Batara Dalem, mana dane Gusti Patih, nunas ija kekayangan dalem. Nanging masih ngraga tusuk nyemadang di kayangan, kayangan tiga, yén gegeringan bumi, yén gegeringan, nunas ija. Sing dados lén pura dalem. Yén kandungan kembali, kandungan kembali ini, ija lah, ija lah, yén kemeranan, nomor anu, di pura pusat, nunas ija. Tuh, sini. Jalan jani madabdab. Jani menangis. Tangkil jani ke pura dalem. Rasa mi maimpodan. Kemudian ada anaknya. Anak apa? Nyemplung, nyemplung. Rai, tawang kan ngajak dulu nih. Iya, Dek. Tidak apa pasti ya. Nih, dulu, ya, nih, si kemana? Cita, cita. Nih, dia tawang kan ngajak dulu. Nih, udah Badung, nih, udah Klungkung, nih, udah Beringkit. Apa ini? Ah, nih bangkung, nih kaung, nih kucing. Hei. Enak aja lu. Soalnya ke sana gua mau ketemu. Oh. Soalnya kenal gua ketemu. Marerat, majejer, bancih-bancih marerat. Semengan dadi nang kocong, peteng dadi nak bencong. Lemah né dadi rapotan, peteng né dadi lumutan. Tapi ada orang begal, wéh. Begal. Apa begal? Tapi artinya? Bon, bencong gagal. Eh, nyén orang raga bencong. Eh. Wéh, aduh, jorok, jorok, saya ini. Nggak tahu malu, Bu, ini bencong apa? Nasi bencong. Nasi bencong? Banci. Sing dadi nyelek. Bencong, asik daging ngenahang bencong, aji sai ngalih bencong. Eh, kéné yo, nak ada request panitia. Tanggal 29 tiang wénten sesuunan medal. Tiang ngerah prémbon Calonarang. Ya. Praginané pang muani yo nya. Ya. Raga dini ajak lelima, muani papat, yo besik dong dia yo. Eh, cara yo besik. Nah, itu jadinya. Ini buat orang sih bos gatsu nih orang sih. Ini orang bos gatsu. Gatsu. Eh, dia orang suruh goyang gatsu. Berpindah jani. Iya. Ini bedangin. Gitu. Dijumpai. Dini Bali mangantosan, suba majanji kata jalan, cuma atiné Bali tusing bani kaliwat dalan rerama atiné. Bali yén kandang-kandang, nuwun rasané kita bebas iraga mambedoman, bali bedoman, ijo cengenage. Lega liang kena Baliné. Itu masih beri dikenalian. Lan jani adi melalem. Lan jani adi moclang. Lan jani adi melali. Yang kami lo adi jadi. Lan jani ka kutha. Aduh, bangsat ini mantri ini. Pengantin biasa. Eh, mantri apa ini nak capek? Nak liang bola. Lan jani ka sana. Eh, kenapa, apa? Adi kalau kayak gini ya. Boleh, Cak. Boleh, Cak. Aduh, aduh, semua Nah, sepon. Kan lagi sepon. Yo. Ya, ini banyak anak lu jadi anak petang banyak, apa ni? Eh, berapa kulit ni kempen salah aku mah. Tumben lah nyingak lalu kéné ada di Pura Dalem. Nih, sebut, sebut. Jangan ketawa, Pak, ya. Eh, eh, aja, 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 satu aja, aja. Tiang bunga, aja, aja, satu aja, aja. Tiang bunga, aja, Bali. Ih, kamu ada tumben tiang bunga, jatuh cinta mati. Bilang kita pakuan. Kena pelet, kena pelet, pelet, pelet. Pelet, pelet. Apa orang gitu tuh? Pelet. Pelet. Ah, apa mana pelet? Pelet, pelet, pelet. Pelet, beli jamu lele. Oh. Oh. Dah, ya, ya, Mas. Ko ari. Sik, sik, sik. Lokoné opo, Pak Mandel? Lokoné os kadon. Oh, yeah. Kotak-kotak, kotak-kotak, apa itu baru? Oh, macam. Eh, apa kabar tuh? Ketara kena jadi itu baru kecos, adik lu mesti bagus. Oh, lotok, lotok. Dadah, saja. Sayang ini, waduh. Sing mangalih jadi lepan. Kayaknya aneh sing Katon anaké mangasi. Karena apa? Apa? Terus jebak panak bingkul. Kemudian ngigel apa panak bingkul? Ragané sareng kalih. Berada gerudung. Jero sareng. Durung masandal makeni titiang. Durung masandal. Yén kenal sing konyang. Mangkin dadi mun. Dadi jeg awak tiang pun Déwa Ratu manglepet tumbén dané kiring Pura Dalem. Sujatiné sira ragané niki jeg rada kudu ngawal dadi Pura Dalem. Inggih jero anak lanang. Titiang sareng kalih boya wénten sios, titiang wantah widadari. Tiang widadari. Titiang widadari saking Kahyangan niki boya wénten sios. Niki wantah widadari Tukadunga. Widadari sih. Ini widadari sih. Widadari. Widyadari Adi. Tumbén guminé yang ada widadari. Yang biasanya malu I Raja Palo, Raja Palo. Adi pengantungan talin celana. Adi pengantungan Iwa Brahma. Iwa Brahma. Nah, jagaté widadari kéto. Inggih titiang. Bén liang beliné kaliwat. Singkat kata, singkat cerita. Mapan né malu Raja Pala, taén nyuang ané madan widadari kén suasa. I Déwa sing matakon, nyén ada jani ajak I Déwa raos, sing ada lian dua beli, sing ada lian patih mati. Patih, patih. Patih, patih sugih beli. Né jani sing liu beli raos, cutet I Déwa lakar anggon beli rabi. Lakar ajak beli nendén kesugihan beli di. Ya. Suud pegat I Déwa lakar ajak beli. Tuh, Rai. Betawan. Né sing ada lian tabok rijang ditu di Kediri Raja. Inang sugih. Nyén sing ketahu. Apa buin raga tumbén ada kebun wani. Ini patih inang sugih. Ini masih sugih. Sugih apa? Sugih umpan. Ini masih sugih. Sugih apa? Sugih masih ini. Ya, kan. Ayo beli. Beli kénten ya tiang matur yang beli. Beli, beli nak buat pesan nang oleh orang ini pangalingan, beli jangka kawan. Mangkin asapuniki beli. Yén yupi syarat kayun beli ring sikian titiang, nénten ja bénjang, nénten ja kalih rahina, wanginé mangkin titiang suanggu. Iya. Adi aluh. Sing perlu. Adi perlu bilang, Ben. Ada syarat nih. Saking mangkin asapuniki beli, sampun niki titiang prasida ngiring pamargin beli, mangda prasida beli nagih kadi asapunapi pinunas titiang beli. Tunas I Déwa. Kalau bisa marah. Beli nyadiang isinin, mabaos adi, adi mireng. Ini nyidang buat lagi. Jegég Déwa Ratu. Kalau nak jungkir, mordo. Halo. Ayo beli, sané sandang tunas titiang wenginé mangkin boya wénten sios. Ritatkala beli sareng tiang ngantak banten pengrap kami, titiang wantah tunas sambung kupat telu beli. Ya. Sambung kupat telu. Oh iya, teka kéto. Umah tingkat, hotél tingkat, kéto, nama duit mewah. Sambung madan kupat. Ayo, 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 beli. Kalau ada jawab apa? Saking mangkin asapuniki beli, risampun beli prasida nurunin titiang sambung kupat telu, mangda ring tengah sambung punika malakit pungal Prabu ring Erlangga nika sandang tunas titiang angin titiang punika. Kéngkén titiang, aduh. Wénten larang, antek-antek sira wan mateng dirang. Kurang sekedar jalan mengai. Oi, oi, karung-karung né, karung mulu, karung mas. Ini mulanya karung, ada aneh, ate-ate walu nato. Gampil nyai. Eh, larang nyai. Beng-bengan mobil nyai mah. Patih mantri, patih prakawa ini tadi raja. Beng-bengan ada nyai sebenarnya gua pokok Prabu Erlangga ada karangan nyai itu. Sekonde ada jiwa tengah mati-mati. Dong, ya, nyai kan, misunangan. Mati jangan kena apa? Bilang kena apa? Apa penadingan bisa? Apa penadingan? Nyai sisia ané paling sakti waktu sing aja. Édéngan. Suka nyala lagi. Lu pilih. Apa né babai? Apa lu kemana? Mati, mati, mati. Mara kedan matan cai né, mara kedan, mara tawang. Hah? Mara bang nepuk nabayang kadang matan. Dong mara cai tau, dong mara cai nawang nyén kadén ci waké. Waké mula adék-adék ira sisia kasayang waké mula dia malu. Saya kau nyanak pajalan cai né. Oh. Héi, nyai adék-adék sira malu nadang ira. Nyén malu nyai tunangan jangan bener aja mah. Aku dong yang sisian sira malu nadang ira. Mirip ada satu putus. Patut mati kan kita. Kéngkén sujati ida. Waké madindihan jagat Kediri Raja. Ih, to cai cangkak cumangkak. Héi. Ada. Macam-macam kan. Ya, udah, dén saja, dén Prawira, dén saja, dén Praja jadi. Lawan, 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 tadi dia mengirim, dia mengirim. Ada dia banyak jam. Jangan main-main. Eh, jorok lu, jorok lu. Ayo, Muni, tengah tadi dadi sisia ané nomor satu, ané paling sakti ya. Pantes lah, Partai Madrid, dréng, dréng. Jangan heran, kena rong yang kaliwat. Iya, deh, kata dia, lo jadi. Mara monto kawisésan cai, mara waké nyeréné kadén cai waké dréng, mara waké nyeréné kadén cai kalah, tolih, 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 jadi lawan to. Ané tolih pada jadi lawan. Kamu selalu jorok. Ayo. Jangan kami sesanya ini. Bilang dengan dari bisa. Ya, kene saya pernah jahit. Bilang dengan bisa daripada menumpang bola. Nah. Ya, walaupun ada penindahan dapat dari raja. Jani, deh. Jani boleh penajah raja, jani, jani boleh. Lé, pang sing saja pocol, saya ngarepin anu, jani dadi dole wong sesama. Saksama. Apa pun ada nyai né. Sombong, nyai, banyak. Waktu sendiri apa? Api ngamut. Anak di taksi agung, saja nyai. Kéwala waktu pada mati karena beda tambah ning sisang. Pada mati mendengar yang mana. Ya. Patih Madri boya kita. Otot, otot, kau sikat itu, aduh. Pinaka sisan wanola. Mangké ataning murid kalawan. Datang sedang. Nén malu sombong. Malu. Angen-angen sira, sira. Makanya, Madri boya kita. Yén anu ngaran jago oleh senjatané patih. Ika kawula. Éndah. Yan tuhu kita mawisésa. Mangké ampun kena riwisésan sira, Ratu. Dados nembé, dados nembé kasor, kasor. Matangi, matangi, matangi alon-alon. Panyurianan dané né. Dané né. Yén liwat beli, mungkin mau sisa mesah kita sing ada. Ngakani banyak Kediri Raja Pangwas. Mapan sisian sira wanaten di rakyat terbuana. Sayuwakti. Kang sida jagat. Kang keni kekeringan nasi jalan pura dalam. Kang jalan bilang gas kang. Mangkin ngiring, titiang jagi nangkil lan rakat Gusti Patih. Tunggu kang makin cai kapan puri. Dané Ngiring, ngiring, alon, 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 ngiring. Ngiring, Gusti Patih. Nah, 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 nah.